Bien, cuando hemos bajado la cabeza de cilindros, es importante limpiarlos. Entonces yo los desarmé, los limpié y los volví a armar, obviamente. Y les puse ahorita, acabo de tapar el cárter, ya saqué el aceite viejo, acabo de tapar el cárter y le hemos puesto ya el aceite. Le pusimos el aceite con cuidado de que no se bote por los bordes de aquí de la culata, y ya le pusimos el aceite. Ahora le echamos también aquí encima, estamos echando aquí para que lubrique, para que puedan ir cargando ya los botadores, ya que puede darle al estar de un solo también, pero es más recomendable lubricarlos y tratar de cargarlos un poco. Obviamente hasta que encienda el vehículo van a terminar de cargar, pueden hacer cierto ruido. Y recuerden, esta es de las bandas más fáciles de poner, en el aspecto de que trae marcas, no hay pérdida. Y abajo queda ya en el cigüeñal. Y acá tenemos la misma batería. Entonces haremos esto para probarlos y lavarlos. Vemos que está tirando muy bien el combustible. ¿Qué es lo que hemos hecho aquí? Bueno, a esto se hace con mucha precaución. Solamente conectamos nuevamente el fusible de la bomba, desconectamos el distribuidor de corriente o el fusible del EFI. También conectamos la tubería de la bomba, solamente la entrada, y el retorno solo le pusimos una manguera tapada, ya tiene un tapón esta manguera, el retorno, por si pasa algo de combustible. Y hemos puesto dos líneas. Esas líneas pueden ir la positiva y la negativa en cualquier lugar.